Bigat ubing, siyak ni Teacher Mariel. Siyak pi maestrayo tatangal daw. Ngam sakbay tayo agadal, at dagiti banag nga dapat yo na aramiden. Umuna, dumngeg nga nasayaat kini maestra. May kadwa, agbuya, ken ibati pay laeng dagiti banag ang makalapod iti panagadal tayo. May katlo, no adda iti haan nyo nga maawatan, mabalin kayo nga agdamag ken ni tatay, nanay, manong, ken manang yo. Sakbay tayo mapan iti adalan tayo, subyanan tayo mampay di inadal tayo idinaminsan nga aldaw. Anya tinagan dagiti bulan iti makatawan. Usto! Itinagan dagiti bulan iti makatawan ket kaduan dakman ubing Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, ken Desyembre. Sino-sino nga ta dagiti tao nga agsirsirbi iti purok wenno komunidad tayo? Sino ti makitkita yo di taladawan? Gusto! Pulis! Pakakitaan tayo dagiti pulis. Makita tayo dagiti pulis, ijay istasyon iti pulis. Anya dagiti banag nga ar-aramiden dagiti pulis tapno makatulong da iti komunidad. Gusto ti pulis ket agtiltiliw kadagiti riribok wenno dakes sa tattao. Isudat iti tumultulong amang patalinaed iti kapkapya ken urnos iti komunidad tayo. Sino-sino pay nga ta dagiti tao nga agsirsirbi iti purok tayo? Amamom kadi isuda? Sagaysaan tayo dagiti tao nga tumultulong iti komunidad nga ipagpakita ditoy alad ladawan. Umuna, dentista. Pakakitaan tayo nga ta dagiti dentista. Gusto, makita tayo isuda ijay klinik. Anyamat nga ta iti ar-aramiden iti dentista tapno makasirbi iti komunidad. Gusto, ti dentista ti mangparot iti ngipon nga dadael. Isudamat iti agdaldalos ti ngipon tayo. Bombero. Anya nga ta iti aramiden iti bombero tapno makasirbi iti komunidad. Gusto, ti bombero iti mangsubsob ti didigra iti puor. Manursuro. Pakakitaan tayo nga ta dagiti manursuro. Makita tayo isuda ijay eskwelaan. Anyamat nga ta iti ar-aramiden iti manursuro tapno makasirbi iti komunidad. Gusto,
ti manorsuro ket mangisuro ti baro nga adal iti maysa nga ubing. Karpintero. Anyamat nga ta iti ar-aramidon iti karpintero tapno makasirbi iti komunidad. Gusto ti karpintero iti mangtartarimaan dagiti nadadaol a paset ti balay wenno banbanag. Maysada a katulungan nga agpatagder iti maysa a balay. Doktor. Anya nga ta iti ar-aramidon iti doktor tapno makaserbi iti komunidad. Gusto ti doktor iti mangtarabay iti salon at ibagi iti anyaman a sakit. Pakakitaan tayo dagiti doktor. Makita tayo dagiti doktor ijay ospital. Kadwada dagiti nurse nga mangtarabay kadagiti adda sakit na nga tattao. Naganan tayo mampay maminsan dagitoy tao nga agsirsirbi iti purok wenno komunidad tayo. Kaduanda kubing umuna dentista. Bumbero. Manursuro. Karpintero. Pulis. Doktor. Tatta, agsagana kayon taadda iti aramidan tayo. Siya sino ti awagan na dumteng ti kastoy a pasamak. Kaduandak nga pagsilpon iti linya A ken linya B. Nakasagana kayon og bing? Umuna, mapupuuran nga balay. Usto, mapan ijay bumbero. May kadwa. Aggurigor nga ubing. Usto, mapan ijay doktor. May katlo, duwa nga agtatakaw. Gusto, mapanijay, pulis. Nalaing ubing. Nalpasan iti panagadal tayo tatta nga aldaw. Agalnad kayo nga kinanayon. Maraming salamat. Paalam!